Oro tini Toksapara mo kaisa mol somkami mo edise elaka bo thanai 2024 ni June ni 3 tarigo oro kaisa gundugulung laikha angka kai Bojonti Deborma bo college ni student eka kai bo bai orang ko laikha oro dolsa borok borno sakao boni kami ganan borok attack khlaika buni dofani borok hingga kai borok dirgodin treatment khaimani pore bo hingga kai bo thuika abon age bo kaisa case khaileman tongo hingga kai bono jokhonte ainti hingga kai bono postmortem khainani tongmani postmortem khaiyawi na sogui paikha hingga tabo case mo kuto soliwi tongo hingga o poribani borok je case khalaimani o case mane tabo kunu ya ukilok bo borok na thungui tongkha rang puisa simi rifaidi hini tongkha hingga borok bilai bialo tongo o nukhungota borok bilai gorib hingga Bojonti ni bufani sori ko nainadi khub hamya bilai kaino sak hamya tongo Bojonti ni buma hingga borok khanawi sing takhuk chini suron no khoboi chini TISF ni ojamara no tui sing oro phailaika phaiye tini bongni nukhungni borok malai phaika hingga sing tini bongni thani bebak kok no khanaka human rights bo bini ob case ni byapara ang chiti sika human rights bo omo nai tongo kaham kai tabu hingga kai naikol jagai tongo kai tini phaika sing buskangni man dewo somani dino kai koto thanai ani PS thanai ta kaisa ukil bai ang kok salaika Agartala ni o case no Agartala ni kaisa ukil bai khaiye sing porichalona khaina Bojonti sungni o case no jahate kai Bojonti ni nukhungni borok justice mantu chung obono nayo bini nukhung rang puisa rimaya ni bagai borok court dogobo jora thangai maya rang puisa koroba tini ni simi bongni je case ni byapara ang nainai khoras patra rok jottono sing nainai ani takhuk suron bo nainai sing kanai nainai sing poja yasakha borok no somani din tlangai chin ukil slai risinai algai ukil sing katal khainai te byabak tai baki je tam khaina nang abo sing khai tongo human rights bo khai tongo jahate kai agami dino o case ni maddome tai kebo chini borok no khaira gyatei abo sing yapri krak romoi tongo ebong nukhung Bojonti ni buma bai bufa bini buhaing song buta songrok jahate kai justice manthun bichar manthun abo sing nayo aboni bagino tini bongni nukhungo chini phaimani chini takhok Osit Das bani PS bobo o kaisa khub kaham ka lorai khai tongo jotto kisu bo naikni khai tongo bono somande no ukil tubi phai ingko sunamora o phainai hekai aboni bagai jeng chaito gui tongo je kunu borok o sahai borok jara sukjaya omtei borokni case no jeng nayo omtei haikaino ta kaisa yang sunamu ko bo bilunia bo monuni tam Tripura bo chingkamu ki Tripura chino Badal Tripura ni case no bang human rights rika abo bini nukhungo bo ang thanani chaitoknai datino bini phone number ok maya asol details maya ang potikani manmani pore na abo chiti simani kai su aro nini human rights Delhi no hoite jeta aron hoite boro sok paika kagos an thani bo mail rohaka abon bo take up khaika ga oborong no bo sangnai nai ta kaisa Dilip Deborma unko bo jail khano kotok sore thine a case no bo sang tabu take up khai nahare tabu unko khaijagai tongo mane case soli tongo compensation ni ba victim compensation nan bagai chaitogoi tongo abon ba tabu human rights case chalogoi tongo chung hekai ang kha khlayo kisu case no chung dati khaiye baikai borno justice man abo chaitogoi tongta Bojonti ni nukhuni bororbo case jidiwoi borok justice man thota sir pula du borok no kai sobse kai Bojonti ni bufato thangma jaya sharirik osustota Bojonti ni buma thango bini buslano tlangai bo bangla ko kang pai saimiya hega kai thangai kai bono sapung asugri tonyo hega kai bojoton pai thanga last to court ni last period to prai hor 7 go bono tonei ro kichu khaya kai tamungkha court ni update kichu bono jano gya sudu rangsimi san po borong no sudu rangsimi rifadi ni case pai nai me ke itimodya no bono 25000 upor rang ri rikha hege kichu kas khaya hega abono jeng tini phai kok sale bujikha ja o ukil bai ungala kha jeng ukil slaimari sinai hinai jeng aboni daitto nakhata